Yardim ke em ve bibin hindir. Vê corê şûnê çiqas xwe bên diye de heye em nizanin. Sekna vê barana îsal e. Nawa te xweş çînek. Hindik ma. Wênê dês me ferar ben şebab çê bikin. Çanda gonî here vê pir mezin bibe. Lê çi qasa mezin be. Ma tê war qasa mezin bibe. Erê kî zon. Vê jê dirêjtir bibe, jê meztir bibe. Xwe çaxa em dareke xwe kere jê ji vir biçînin. Erê em ê biçînin. Ez pêşê em korî xwe biqedînin. Em ê pêro biçînin. Here xwe hazir ke Zelal. Ve çare zêde miqayt be. Min devê wan girtiye, tu jî miqayt be. Va herdiyan jî mala Apê Yûsif dê ye. Me çend riyan berê da mala Apê Yûsif? Ew 20 riyan berê bû, 20 riyan berê bû. Tu va herdiyana bi wana de. Erê, erê. Mebêje erê, erê, wan jî berê me re pir yardim kir. Ew makîna jî zû ji me xwestibûn ji te re wîne bi wan de. Tamam. Ji te re he. Zelal ji te re here. Zelalê ji xwe re bibe. Zelal. Ha. Zelal were qîza min were were ke bavê xwe re herê were. Xwe miqayît be dest xwe ji bo xwe bermede. Siwar bûyî? Erê. Xwe bigir qîza min. Tiştekî bajêr dibêjê? Na saxê tê. Bi xatirê te. Oxir be. Me ji diya xwe qila kir tu min re şandî bajêr. Got mama, bavê min bajêr ji re kere te be distîne. Ya min jî gihare min ê goxa çi bike. Te bi çi çi? Te çi danî pê re got? Ska misqerî ke te jî ji min îna ke. Got bavê min bazê rasta dibe ez ê em jê kar bikim mama. Ez wesa nabim ma. Bo ney jî misqera me. Tu tam bê pîra herincê ha. Merhaba xalo. Te xalo merhaba. Xalo eva ji me xwestibû. Tamam xalo saeta te xweş baya gerek yîmê hacetê xwe em pê bimeşînin em ji we re vegerîn. Ez texmîn dikim herî te bajêr e. Erê rast e. Soleke me xetiye tê ji me re bi xwe re bidirûyî binî werî. E tamam dibe xalo bes înekî ecele bike. Tamam serçe. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Rewşa we çawa ne? Baş e, spas. Ka malekî nû jî vegerê gel. Me got belkî derdorê we hinên xiratê zêde bin, em ji bo wê malê kom bikin wê baş be. Mala kê ye? Mala Hemze, Hemzeyê Zeyne. Siba li komînê em hevdu bînin, nîvlokî. Tamam, siba werin komînê em hevdu bînin. Sibe. Tamam bînin. Xatirê te. Te xewat be ji we re. Me mastê Xalê Yusuf neda yekê. Me çeryan berê da yekê. Tişek nabe. Ez êrem gul kerema xwe re min dêne gund gund nêzîkî ava li vira ye. Sor be te bînin. Mala te bi xana Xwedê be. Hûn derin bajêr? Erê apo. Geko çûna bajêr karekî çetîn e. Lewra mesela wê hûr e û kûr e û dûr e. Ka ez ê niha çi ji we re bibêjim? Çi çetin e apo? Çûna bajêr çetîn e ji ber vî qasê lewra wan dera çûk in. Soqaqê wî teng in, bi toz e, bi dûman e. Beriya şoreşê ez carkî çûm Helebê, min nikabû du roja li wê derê îdare bikim. Ji ber ku gundê min cennet e. Sêvê wî jî ê me ne, ez ê niha çi bixwazim? Ji kerema xwe re ax û li vira alî rast û çep de berde. Apo ma gundê te hîn dûr e? Na na hindik maye. Welatê me bax û bostan e, erd û fêkî ye, ava wî jî heye, pir xweş e. Bi çi qasî tu ked bidî wer qasî heye. Ji xwe helbestan jî axa gotiye. Ez lê dinihêrim hûn her tim li cenetê digerin, di tekyayê dêrê, mizgeft û menastirê de. Ger hebe xwana bi qasî têrê te bike, yek ji malekî ku tê de tu bijî, ger tu ji mirovan re koletiyê nakî, ger tu xwe netawînî li hemberê wî, şad bibe her du çavê min ji xwe tu li bihuştê. Ji kerema xwe re av deqekî li vira bise. Xwarzê quwet be ji we re bereket be. Misade te be zê sê hebê xiyar hilînim. Apo çentê te? Deqekê ez way têm. Ava ji te re, ava jî ji te re. Apo va ne gundê te? Eva gundê hevpar e, em tev li vir ji xwe re dişxulin. Gundê min hê wêdetir e. Kerem ke em herin. De xwe bigir. Gundê min a vir e, ji kerema xwe re hatim li van dera dênê. Ewla mala te ava, boxana Xwedê be min tu jî xwe re ezalan bê, heqê xwe helal bike, ez spas dikim. Gu vedere vedere em oyne cö ki onca xwe zanê dike derê. Gundekî xweş e. Ecebe darê kala zelfan hene. Ez çi zame hene tune hene. Dibe jî ku hebe. Merhaba. Helal Husên. Husên tîro dereng mayî. Saetê bazarê zanî. Ax ax ax. Min zanibû vê anî bibe. Husên tişt nabe. Bibe hareta bifiroş. Êr wer bikirin hene. Berê me jî wisa dikir. Bazarê me re naçû, me çîn hareta difirot. Tişt herî rind em werga bikin. Em herin ji malê naza dest pê bikin. Tiştekî dibêjî? Savê te. Xatirê te. Divê oxir be Husên. Tamam tamam êvarê na karê me. Wekî hejar wara mala digerin. Ha Husên tî ka were were kerem ke. Alo merheba. Merheba serçavan. Çi dikê rihetî? Walla tu sax bî, tu çawan î, tu çi dikî, rewşa te? Hemdullah derbas dibe. Tu çi dikî îşê te îştûnê? Walla baş im ez çi bikim, kurekî min heye lê re mijûl dibim. Ez ketine nav cewekî. Kurê min em dibê tu jî kar bike, dibê berê ez kar dikim. Eynî wek her car. Heta êvarê vala vala digerê, karê wî çi ye em nizanin. Ma berê wisa bû, dijmin nedihişt merî darekî jî deynî. Niha jî kurê min dara ku fîkê jî dixwe ji avdana wê jî aciz. Çek nabe xalo. Vêya niha ber bayekî ketê. Va baya jî heya demekê vê biqede. Vê hişê xwe were. Zanî xalo hîro em neçûne bazarê. Me got belkî we jî mast nanî be, min ji we re satlek mast anî. Saeta we xweş be. Sağ. Ka were xanim were. Ka were ev mast bigire. Kerem ke. Ev keça te ye? Erê xalo. Ka keçem were were. Here binê xolî te çi dixwaze? Ka were bîdonek av bîne. Here qîzan here. Ser satila te ava ji perê te min destê te sat. Destê te jî sax be dayê. Destê te sax be. Çi xolo ve? Ew çi çi? Xolo tu zanî wexta me tune em ji kê herne? Riya me jî dûr e. Ew bi xêr hatin. Sax bî xolo. Tu jî li xwe binêre û qîmetê xwe jî zanibe. Temam hûn bi xêr hatin carekî dî. We pêşiya xwe gundiyan ji me re silav. Aleykum esselam xolo. Dem baş serçavan, dem baş serçavan. Ro ro ro. Xêr e xêr e. Çek bûyî? Na na baş. Çek te hat? Lo xêr e te lo. Serê çi digerî? Hindik ma me pêle te kiro tu bikuştû. Ku dê bo te li kur e? Winda bûme. Winda bî? Vî bajarê çû kes winda dibe? Mirdê kîjan haletê? 48an. Were sor ve te pêk we. Çi bela bû law. Law rahat rahat. Were ve lêrine mostî têre most. Xwe qewim bike. Çi bela bû law. Mifte çi ye? Hemûde ye. Maşallah nêvî Kobanê kê Hemûde ye? Nifte çi ye? Zelal. Mal te kur e? Gund e. Dayika me çê dike, bavê min jî te bajêrê me difiroşe ma dayika te jî çê dike? Te ji to çê kir? Zarokna xwe bigirin û nekevin. Va halete 48an. Xwe binê mala te kê derê ere mala xwe. Ev ê haredê nas nakim. Çi tu nas nakî? Te got 48an va 48an e. Xwe binê mala te kê derê mala xwe biger tê mala xwe bîbinê. Em malê xwe va derana nas nakim. Tu nas nakî ez jî bi te re nikarim bi te re bigerim. Wexta min jî tune, wexta min jî dereng bû. Tu ji xwe re bigerî, tu ji xwe re çorokê bîbinê. Yala saet xweş. Zelal. Zelal were sor be qîza min. Zelal qîza min were sor be wexta me dereng bû. Em ê dereng bimînin. Tu wî meraq meke vê ew ya malê xwe bîbîne. Tamam qurban were sor be were. Em ê jî ya çorokê bîbînin tu were. Were sor be were. Em te bigihînin mala te. Em herin maleke vê derê ye. Bila em ciwan jî bipirsin. Ew nav van derana rind nas dikin. Baba kîjan qapiya heve? Qapiyê şer. Çi dixwazî qîzam? Ha Husên tî? Xêr hatî. Saxbî, ji tu rehetî? Saxbî tê, Xwedê rehetê. Anha ez ki biçim tu di wexta xwe re hatî. Bo şansê me ye em hatin. Te dî îro bazara ew bû. Dereng man û sotlek mas min ji te re anî hatê. Lê de vê sibê me sotile kirî. Ema vê sotilê jî bikir ji xwe têre me jî nake. Derin. Tu zanî Hesê hîro nobeta hareta me. Em sibê de dest pê dikin. Mova kora ji te re ne zehmet e, ne giran e. Î berê zehmet bû. Heya nîvê şevê me erebe teftîş dikir. Aniha em nobeta hareta xwe dikin, dilê me jî rehet e. Asil va kara zehmet e. A va kara. Va qîzka te? Erê qîza min e. Erê, navê min jî Zelal e. Qîzkeke xweşik e. Erê xweşik e, eka zarek winda bûye, eka bên tu nas dikê nakiye. Eka banê ke ez bibînim. Hemûdê! Hemûd! Hemûdê tu kurê kê? Kurê Dilûm. Hemûdê navê diya te çi yî? Tu ji kîjan gundî Hemûdê? Navdê min Xatûn e, gundî Berxotan. Xatûn. Wele xatûn vê derana kes ji Baxbotanê tune ez va derana giya nas dikim. Tu ziqaqa jor pirs bike. Ziqaqa jor pirî xwe nehatine. Li wê dere lê bipirse kes min nas bike belkî. Aha ereba min jî. E tamam dibe bi xatirê te. Ehla û sehla. Ha Husên. Ha. Nehate bîra min. Tu zanî li camiyê civîna komînê ye. Li wê derê jî lê bipirse belkî kes nas bike. Ha tamam dibe. Destê te sax be. Ka mastekî bide min jî. Ha yal her. Ez bawerim dikê tiştek bêjî Kalo Ehmed. Temam hevalino bêdeng. Erê qîza min e. Ez jî dixwazim bêjim komîn wisa nabe. Komîn divê ku kar bike, xebatê bike, bi hev re bixwin, bi hev re rabin, bi hev re rûnin. Lê tenê em tên vê derkê nîqaş dikin, wextê xwe derbas dikin. Pêşniyara min ku endam xwe pêşniyar bikin ji bo serokkomîn em jî lê binêrin wan hilbijêrin. Em derbasî mijara avê û kerebê dibin. Rast e, ez jî tevlî kalê dibim. Niha navberek bidin, piştî navberê em ê meseleyê av û kerebê nîqaş bikin. A merselê kerebê zat meselakî muhim e. Hûn jî zanin min cenetorek motorek ji bo taxê kirî. Va di sê mehin hinek malbatê ku perê xwe nedayî hene. Min jî biqas mesref kirî, min biqas mazot kirî û deynê wana jî wî vê lîstê dest min dê. A deynê wana jî ew vê lîstê dest min dê. Kirî bes e wanî nabe. Temam e ji xwe. Me va mesela nîqaş kir. Niha em ji bo wê derbasî enerjiya rojê dibin. Êdî îhtiyacê motorê nîne. Dengê wê û mesrefê wê jî pir e. Me nîqaş kir ku em di her malekê de taqa şemsiyê çêbikin. Niha jî têre lempa dike. Em niha navberek bidin, piştî navberê em ê vê meseleyê nîqaş bikin. Navber heval. Hûn behsa çi dikin ez vê motorê çi bikim? Xwe te têra xwe mesrefê xwe jê derxist. Qat be. Ser çavan. Heval zarokek gunda bê navê xwe Hamûdê ye. Me li mihelan pirs kir, got îro civîna komînê ye. Got li wê derke bipirsin belkî kes nas bike. Tu li vê haretê re dînî? Ne 48 a. Ji xwe ev 48 e lê ev haret mezin e. Navê dayik û bavê te çi ne? Navê dayik û navê bavê min Dilo navê dê min Xatûn e gundî Berxwedan. Ser çavan. Dilo, Xatûn. Li vê derê tune. Jê re 48 binêrin dibe hûn li wê derê bibînin. Tamam, saet xweş e. Ser çavan û xirbê. Wanî nabe, ez jî bibim namzed. Enerjiya royê çi ye? Ma her ro ro heye. Vana îcadê gawiran dixin bela serê me re. Î dengê xwe bi midê deynê wana namînê. Bi xatirê we. Xêr be ser çavan. Êdî tu jî wê lîstê bişewitî bavêje lo. Ji we re nexeme. Kêfa we li cî ye. Çi dibe li min dibe. Rast e, aqlê te ê kevne yê berî şoreşê ye, dema te derbas bû. Germ bûye. Zonî dinê germ dibe. Me mostê xwe jî neqedand, em mostê xwe jî neqedînin vê mostî me kî tirş bibe. Em mecbûr in herin mostê xwe bifiroşin. Karê xwe biqedînin piştre em ê ji wî re çarakê bibînin. Ma tu çend salî bûye tu riya mala xwe nas nakî? Ji mektebê vedigeriyayî tu ji to diçûyî mal. Xwişka xwe re diçim. Sefî çendanî? Sefî siyan ce. Ez jî sefî di ce. Herfî min te heyde enî ye. Bîrkarî sefî siyan da zor e. Ez nizanim dibirîna sefî çaran da zor e. Of ez tu bîrkarîgê hez nakim. Ez tu mektebê hez nakim bavê min me bi zorê dişîne. Ez jê hez dikim sebra min pêra tê. Ez rew kaxiza baxiştî. Ez tê pê teyare kime. Van deran rind nêre teşbîha ziqaqê we nabe. Nizam teşbîhê dibe. Çi nizam teşbîhê dibe? Tamam tişek nabe. Em herin karê xwe biqedînin. Piştre dîsa em werin van deran sêvî te bigerin. Ya li zira neke. Ê rind e. Merhaba Anasta. Tu kê ye ev vir de ez te nabînim. Ez im Hesên Emêste. Ê elan ma tu zû van nexweyî tu li ku bûyî? Erê Anasta li gokê derê xerebe bûye kirine muzeyê Midhefe. Ava sadlek maz muşteri oniye. Lawê min here bi xêra xwe li derhan vala tencikêk. Keça min war ber. Ber cem. Lawê min war birin war. Ez hinekî bidim wan jî. Ê tamam. Ma tu tenê vir jiyan dikî. Na keça min ma ez çawa bi tenê me qey ma ne qey kustî jî li gel min e. Ez û wî em her di ne ma yek bi tenê ciyan dibe. Tu behsa wî dikî. Erê ma ne ê heqîqî li vir hew e. Ez li gel wî mîvan im. Te got çi he? Ê tu dixwazî ez ê herim. Bes tu cihê ez pê de herim tune ye. Ma tu dixwazî jî ez ê herim. Bê çi? Dibê mîvantiya te jî pir dirêj kir. Te got çi? Çîrok. Hesta ber dikê. Belî ye tu jî pîr bûyî ha. Divê dixwaze ez jê re çîrokeke bêjim. Çi hebû çi tune bû. Welatê hûriya de deşt û çiya, dar û ber, kanî û robar hebû. Li ser wê axê mirovekî xemgîn hebû. Hema 40 dinyayê çêdibû ji wî re dibû kul û derd dilê wî de. Pelgek ji darê biketiba dilê xwe pê dişewitî. Pelgê got, Mirovê delal, bira dilê te bi min neşewite, tenha got ket û mir. Ez ê ne. Ez ê ji vir xwe berdim koka darê. Ez ê bibim berviyakî. Derkevim ser axê. Wê pezkûfiyek ji wê re min bixwin. Ez ê têkevim laşê wan. Heta seydvaniya ku were laşê wê daxe erdê. Wê goştê wê bibe bazarê. Kê kî bikire ez ê bizanim. Ez de li wê rê xwe berdim laşê merovekî. Heta ew merov rûke dilê xwe bisekine, bikeve bin erd. Wê mar û mişk werin xwara xwe bixwin. Ez ê têkevim nêv xwîna wan. Merovê delal, bira dilê te bi min neşewite, dilê te bira bi te û dîroka te bişewite. Ew te guhartin, te veşartin, lê ew din bi me re ye. Û ez jî bi we re me, dim li gel we me. Tebîetê de mirin nîne, jiyan her berdewam e. Xweş e keça min. Hûnê miştara mas kira tencike rokir û we der dorana jînekî dane hevde. Destê te sax be lawê min. Ez te re helû mêz bînim rûyê sodlegê. Na lawê min se rojan rojekî bîne. Ê tamam. Ji te re pereyê te jî? Na pereyê te negerek nonê. Te dewam bike îş me bimeşe tamam e. Lawê min çi hebe li cem te heye. Heger tu bixwazî Xwedê yardimçiyê te be û here pêşiya te hî bi roj be. Sax bê, destê te sax bê. Te bi xatirê te wenda. Oxir be. Çi dina? Bala serê min îro. Çi dike te? Tî zû dibî tiştî anî. Wana nêpêşe. Wana abi. Ez tabi mer maseyişê tezîma wan kam. Tu wan ez tifil evde dibe. Ez nikom xwe bi te re dibelon kam. Çi bela baş bela Allah. Merhaba xolo. Merhaba serçavan. Xolo eko ez to kî de. Çi bû? Masagara. Nû ye? Erê nî. Ka satilekî bîne. Çavkam gajî fam. Maşallah. Bûbî em ku de çû? We xwe girt. Başvara gerek e. Destê we sax be. Afiyet be. Saet xweş. Xalo va masê tê tirşe. Her du saeta tên sîdê. Na ney tirş e. Çi xwe tirş bî? Xalo kesek ji te nakire. Her duya bide şêsidî ez ji xwe re bibim devkime. Her dî ji te re bi hezarî. Tu xwezî bi te dim, tu naxwazî kêfa te zane. Kêfa te, saet xweş. Ser çav. Usta qewet bêjera. Hadi filaflaş me re çêke. Dore xaberek. Ya çikê ecele ke hevalê min benda me ne. Xalo ê me pêde ê me. Çek nabe tê ê me pêde. Bidim xalo. Tamam spasiya te dikim dirim. Du saet li mos me em Em wan jî xelas kin. Em ên ji te re dareke kerezê bikin. Te sax be. Serçava. Alo. Tamam tamam no korê me ez dest biqedim. Ez ê bare te re xeber dim. Dibe? Diyar. Me mola te nedî. Yala min ji te re jî çarakê bîbîne. Tamam e. و نمی‌تونه نرم. خالو کا می‌تونه من؟ ولا نظام خالو. کلا چه عجبه؟ خدا چون مرحبا جورا خوردنا. سر چاوا خالو. شطور حتن؟ صاحبي. مگو می‌تونه که بیناوی ندی؟ و خالو ما تشوپ می‌تونه کفن کتی ما چیزا می‌تونه تکوده چو. من پرسک جوا کرد. اوه کت دبی کفن نیرو دبارو مالا ملکه. تمام خالو قچرا عاجز کی هر پیشه ده تشتی خرابه هر فکر برده بینی. یو ده بس وا چی کرم مثلا که زیده مزه مکن. تو نکنه خولی سموی. آره. خالو قصور ما من ایره. بالمزن. شنو شک نو نه ماما. اما آخر بیشتر خالو. والم نزان اونی وام دچن مات نه. اون هر نزوارم. بیتا دیسا دست بکر. کیف وتا زان. خالو می‌تونی تا نولی بی بو. خالو؟ تف جوان بعد گوه مالک. می‌تونی تا نولی بی بو. Erê bînê vî bû, bes ew ya qasa xwe hebû, sandiqa xwe hebû, xetê xwe vedibû dihat girtin, vê derê ji hûn derdorê xwe gehesin bû. Ê tişt nabe xulqê xwe fere bike wê werê dîtine. Erê vê werê dîtine lê kîjo werê dîn. Hele minekî derdorê xwe mêze kin ku em bilkin bibînin. Tamam dibe. Xolo wan jî hîn nedîtiye. La kurê min tu dişibî însanekî baqil. Çi karê te bi wan re heye? Çi zama? Bê wextê xwe derbas dikim. Xwedê zane wextê te li cem te ne qîmet e. Te polîsê trafîkê jî pirs kir? Na, qet nate xwe min ez pirs kim. Lê dixwazî em ji wan jî pirs bikin. Dibe. Ka de em herin. Xwe bigire. Aferin ji te re. Xwendinê te baş e. Min fehm neke bav çi difiroşin? Va çiyek nafiroşin. Va kampekê çêdikin. Kamp çi ye? Kamp? Kamp gundekî nêv daran de çêdikin û her tiştê xwe jî bi xwe çêdikin. Nêv darê mezin de? Aha, erê. Kamp baş e. Ma tê jî biçî? Nizam, ma gerek ez biçim? Ew xwe dimîn tê biçim. Ê me jî em jî gundiyan dikin. Starê me pir biçûk e. Nêv darê mezin de xweş dixebin. Tamam ez ez xeberê te didim. Çavê rûnî. Serçavan sax bû. Tu baş î? Rast bû. Kuriya demeke tu xuya nakî. Wala karê me hebû. Karê te. Wekî xalê Simo çi dike? Rewşa wî baş e? Rind e, derbas dibe. Ew jî car carna dorê şehîdligê. Çûna hatê li cem wî heye, wî rewş wî rind e. Baş e. Me dixwest em van rojana siwarin ziyaretî mala Batê bikin. Me dixwest em xalo jî bibînin. Silavekî lê biko. Me bîra te jî kir em te jî bibînin. Li ser çavan bi xêr werin. Sax bî. Tê werî kampê? Kampê? Walla nizam, werim nêm. Zanî karê me jî niha heye. Ma em çi bikin? Dizanî hevalê me giştî têne. Eger tu ji werî baş bê, heya wextê karê te xilas bibe. Wan te gaş biçin. Hele min êrim. Ê baş e, dizanî niha alîkarî di deqa ji me re lazim e. Belavokê vir xilas bûne, em biçin navendê belavoka bîn werin. Te jî matorê te heye, em ê zû werin. Walla tu dibînî em tu wan dabî em jî lê digerin zehmet e walla. Xwe awre meke. Tu dan çekî ku em bikin jî tune. Ê dizanî ku em hevdire lê bigerin belkî em zûtir bibînin. No em tenê bes bes em geriyan boş bû. Ez ji kerim oseyî çê. Ez li wê derke bende bim hele ku belkî ew yo ji were bipirsin. Reqama min jî cem hevêla wina jî bigerim. Çek çî bibe vê wina xeberê bide. Erê eger me dî em ê telefonê te bikin. Tamam destê we sax be. Sax be. Em biçin. Tamam. Dibe. Dawa de bi xatirê te. Xatirê te xalo. Merhaba Husên. Merhaba xalo. Çi dikî, çi nakî? Wala soyê te derbas dibe. Kuda dorî, kuda tê, maşallah tiştek tune. Wala li mîtorê xwe digerim, ev pê mîtor ketime. Ev çi ye? Ev ne mîtorê tê. Na va neyê min e. O dire teşbîh ewî dibe. Erê teşbîhê dibe, xwezko teşbîhê nebû. Comîr mîtorê min bir, ê xwe jî şûnê hişt. Ê wek din tu çi dikî xolo, îşê te îştonê, şixulê te şto dorê. Wala şixul îdarê. Berê şixul xweş bû. Danî me solî wan saxlem dikir, pir milet dihat. Êna dikirine di roja davî jî nebîna berê şixul nebîna. Qala solan kir hat bola min. Îro xalê Yûsif jî solek bi min re şand. Ên banya ku te jê re çiyê bikira. Mîtor çû ew jî bi mîtor da ma. Tu şûrê dikî xalê Yûsif naxewinî. Çima? Xalê Yûsif. Xalê Yûsif li mal e. Timî bi cîranan re digire hevdil. Cîranan wî qeherê ye. Çi kor îşî xwe jî hebe, çi sixurê xwe hebe jî tim bi min dike. Tu zanî navbera mala min û wî de jî çiqasa mal hene. Vê her tim tişta ji me bixwaze. Çi pê gerek be bi me dixwaze. Tu zanî xanimê jî ku çi bixwaze, ku malê gî bixwaze texsîr nake vê rake bide. Xalê Yûsif di Kobanê de ma şer kir. Wê çax hûn vegeriyan tu rokê hatî ba min te got em demekî mala xalê Yûsif de ne wisa. Lazim em xwedî vê rojê derkevin. Ka gundê me, ka bajarê me, ka welatê me. Paş xwe binê qev bariya nê bîrê te weça DAIŞ êrîş kir kete bajêr. Me berî xwe sînor rida kir. Kurdê Bakur me re muravanî kirin. Ciwanên wan xwe sînor re qelibandin, Kobanê şer kirin, canê xwe dan. Me zehmetî kaş kir. Em perîşan bûn, em xwedî hev derdiketin. Me çadira da nanî xwe pare vedikir. Em vî tiştî tenê bifikirin. Bes şûrê jî bigire, xalê Yûsif re bibe, bes mebî wî şan. Tamam xwe. Hesên va lawka kî ye, ma kurê te hebûn? Na xalo. Waya winda bûye. Me got em wî bibin mal gîne. Ser do mîtorê me jî çû. Ino jî ez pê çora mam. Ez nizanim li mala wî bigerim, li mîtorê xwe bigerim, ez çito bikim ez nizanim. Xêr înşellah dibê bawer dikim biçin aşeyîşê tê mîtorê xwe jî bîne lawik bibê xwedî alê jî. Ez wê lazim e holî bikim. Wilo tiştê herî rind em wergo bikin. Erê. Ê de dibe xolo. Çekî dibêjî? Çaxê te ero ser. Xotirê te em ker. Ero ser. Xotirê te. Gelê me yê welatparêz, gelê me yê hêja, siba di saet 11 de li qada jina azad meşeke me heye. Ji bo şermezarkirina êrişên dewleta Tirk li ser herêmê me Rojavayê Kurdistanê, em hêvî dikin gelê me yê welatparêz, gelê me yê hêja. Ma tu tim tê bajêr? Na, bavê min her roj tê bajêr, ez hîrê tenê hatime. Ma tu got eciz nabî? Na, ez darime mektebê. Roja etlê jî ez diya xwe re digerim. Çend bizine me hene, ew jî ne ê me ne. Em wan xwedî dikin, ew nû jî şîr didine me. Erken. Ê cîranan in ne ê me ne. Bavê me dibê ê me ne, dê min jî dibê wexta şer de em ji gund derketin hemî bizine me me. Talê de em wan xwedî dikin ew ne jî şîr didine me. Û tu dê çawa bajêr em hev bibînin? Ku tiriya xwe winda bike em hev bibînin. Lo lo pizma ma zeyjel kure. Lo pizma ma pirzek ji we kir. شو حكيت؟ قول وين راسيش؟ روح سوي قدامك Ya rasta çi çepera pêşiya te. Fehm nekir. Çeperim rosterim. Te guhdarî meke, ev zêde bin erdê de mayê qafê binik te li hev. Ya ez zêde namînim qafê min sağlam e. Sağlam e û tew namînî. Şevê çûnî wexta kar qedeyê çima te bin erdê de mayî? Ji xwe re maç guhdar dikir. Ya maça çi çend metra bin erdê de maç guhdar dikî. Maç te re derewan dikir. Mala hevdû televîzyon vekiribû. Maç sêr dikirin. Deng jî rakiribûn, deng dihat heta tunelê. Min ji xwe re guhdar dikir. Biya me be. Tu jî here du deqan xwe fêre tunelê bike. Ji bo ku wexta şer derket tu zehmetî nekişînî. Wexta şer. Baba ecem mitorî me jî nabin erdê de. Daqîza ma ne û qasî jî. Wa nego asayîş li kur e? Wa rast her pêşiya te. Tamam şükran. Helo sera ser çavan. Kanî li kur e? Tu belez bide pêşî odê. Ka me nedî? Wala ber çavê me wanî bû. Vekîlake bisekine. Bise bise. Diyar asî îdî harime ne ti muşkile min em dûre xwe bibime. Were sor be kurê min wan em kerin asayîşê. Na na ez ê xwe îdare bikime. Îdî dereng e êvar bû ha. Diyar saet xweş. Merhaba. Merhaba Serçe. Em jî vê sibê li Hemdê digeriyan. Zarî car carna wî mehan tiştî hûn dikin. Wekî zarî hane ku dê xwe bo xwe şerda wenda kirine. Ya divê saet xweş me tî ji xwe re ezibandî. Bas çek nav Serçe. Motor hemen, motor hemen, motor. Va çira îro dereng ma? Ez werim hûna deyne. Çira va xalê kirê ma neverê xalê me hebû. Mûreke min vegerî wê gund e.